Huriana hinaholongan ni Tuhata, manang di dia pehita maringanan, totong ma Tuhata na madongani, dohot na mangaramoti hamu sa luhukna. Adorang susah tita Tuhatan debata, jumulu mahita martangiang. Dami ni debata na sumurung siyan sa luhukna roha, imana mangaramoti ati-ati dohok pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Jamita dihita tu minggu apen na paupaton tanggal 22 Desember 2024. Imana tersurat di Yesaya 60 ayat 1 ayat 7. Do topik hehe jala marsinodang ma manang bangkit menjadi terang. Songonom ma didok disi. Hehe maho marsinodang maho aina rod ma panudangmu jala hamuliau ni Jahuba bicar di atasmu. Ai ida ma hahulomo do makukubi tanoon jala hagulapun akka bangso alai na bicar nema Jahuba di atasmu jala marsinodang hamuliau na di atasmu. Jadi dapot tonon ni akka bangso parbegu ma panodangmu dohot akka raja madapot to sinodang naung bicar diho. Patonggor matam mamereng humaliang luhut ma nasida marongoman ro madapot toko akka anakmu ro siyan na daw do akka burum abing-abingon na. Yadung di idahona sida marroan sihar mapanailim jala hissa jala lubang roham hilalaumu ay turun matuho hamoraon ni laut dohot hinago ni akka parbegu ro tuho. Tutupon ni akka parduaan ni utto matanom akka huda parhuli siya midian doho epah. Saluhut na sida ro siya seba mangusung sere doho daupa jala akka puji-pujian ni Jahuba bari tahonon na sida. Saluhut dorbia siyan kedar marpungu tuho akka biru-biru tunggal siyan nabayot mangoloyho manaik na sida tulang gataku bahe pelean lomo ni roha. Jala marmulia bahenokku joroni hamuliauku ido sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata di dok topik ni mingguta do hehe jala marsinodang ma. Totu nanaing dokonon na ima bohado hita asa hehe jala dangholan hehe doho do gabe marsinodang. Hehe siyan situasi nama baik terpuruk. Unang lalap di situasi nama bayi marsak alai iko gabi marsinodang. Alani marsiajar mahita siya turpuk tasa darion ima dinamula kala Israel siyan habuang Babel. Songoni liling na halaki naung terbuang di Babilonia alai saunari mula matutano hatubuan nasida ima Jerusalem. Totu di bagasa pikiran muluboy mulak tubo na pasogi na hiyan hasonangan na mazupang disi. Guarna pe mulak tubo na pasogi na. Alay hamulak kadongan didokdo di na mulaki na sida daksongon na pinikiran na siday. Jerusalem na hibati nung hancur berkeping-keping. Di gobar may songon hagulapon. Jaladak kolani. Molo tajaha di Nehemia opa ayat pitui nunga adong jol mana asing di si maringanan. Ima hala Arab, hala Amoni, do hala Asdod. Tumakka sujahama dihita alai dung di begesi Sambalat si Tobia hala Arab, hala Amoni, do hala Asdoti lam sipan hape akapare ni Jerusalem. Nunga pola mamuka tutup akka bubungna na sa gabi tarimas si tutu na sida.
Dakolani muse di do diaya ualui rak merbulan manasina sude mangodam romar porang dopak Jerusalem asa manggaori hutainian. Hamuna kadongan di situasi nasongoni madidok hatan debata tu nasida hehe maho marsinodang maho. Huriana na holongan na boy sa jodoh hita mengadupi akka situasi hagulapon ala ni ragam persoalan na taadupi di tonga ni parnguluanon. Hudok majolo sa ada berita adong masahala duli-duli na lilu di tobak nunga borngin senterna pe nunga habis baterina gulap dang diboto bedala si todongon na. Dinabingungi ibana dang diboto betu dia si todongon na. Alay daksa deliling adong madibering ibana sinodang na agak redup jala bergerak. Dungi dihuton ibana masinodangi. Di daibana masahala ina-ina na matua manyulapu mardalan. Totu daksokon na dipikiran na asing dipikiri banate. Dang narupani alay bering lapu na torang biguri na rohana ang godang alay laos didapot to ni bana do. Di daibana ma sonakin ina-ina na matua manyulapu mardalan. Dungi di do ibana ma upung doho tau nalilu doaw so huboto dalam mulak ni ibana. Dungi Roma ina-ina na matuai madok betama ihuto nau huboto do dalam ay parhutau doaw ninna. Dungi mardalam manasida jalasa ma nasida tuhutani inata na matuai. Dungi didok duli-dulima asa manupang ibana di jabuna. Alai hamuna kadongan nama bahen tarhalomong doli-doli i nama pitung duha penatay. Didok doli-doli ma bahasa pola marlapu hopung. So namarguna lapu ini adiho ninna. Dungi didok inatay matubana. Hubu apilapuon namarguna tuhala doi. Atik behano di dalam molo borngin gabe di tobbo miba ninna ala so di ida iba inne bana. Dungi muse ido ina na matwema muladong nalilu songoko asaboy di bereng sinodangon gabe dang lilu be ibana ninna. Hamuna kadongan adong do sinodang naman odang hita. Didok katan di bata di saya ono pule sadai sebab terangmu datang dan kemuliaan Tuhan terbi atasmu. Lapatanna Tuhan Yesus do sinodang di hita. Ibana do nang Roma no potita lahu paluahun hita sian sadok kasusahan doho paru kilon na adong di portibion. Ido sitio pota jala si haposata isadok panguluat tong. Ibana do natatomu-tomu di natal nong jonok di duluta. Jala marsinodang mahamulion na di atasmu asa marsinodang nang hita. Huriana hinahulongan hirana maguro manang madaw do hamulion ni Jehovah di atas ni bangsa Israel ala niyak kahajahaton do pangalaw siyon nasida. Alay dung dipaloas de bata mula nasida tu Jerusalem papataron jala pasfuangon ni Jehovah mamuse hamuliaw ni Jehovah tu bangsona na niasian nain. Marhite naong bicar hamuliaw ni Jehovah di atas nasida gabi sumuang mahaguguon pos ni roha semangat ni partodion nasida sikka ni aka arsak hasusaan do haporsuhon na niay nasida na sailaw. Alani di jodoh hita asa hehe jala marsinodang.
padohan hehe jala marsinodang patuduhon aja katubang soi asa hehe sian situasi na buruki jala manomunomu sada situasi na baru na pinarada ni debata di hita iko bangkit do ikon hehe do sian nasa susang doho paru kilom hehe sia biar do ganggu ni roha hehe sian na pesimis gabe optimis sian naung gali-gali alainuain gabe natang jala percaya diri di bagasan haguguun na siya Tuhani. Hehe manang bangkit dang alani gugu sa diri manang alani hadirion na sa diri alai ala debatado na paguguhon doho na patauhon. Mula tajaha di Psalm 30 may 10 di do ay dilabung mido mual hanguluan di bagasan hati romi huida hami hati urong. Asa molo hehe hita dang sian hadirota sa diri ubahin na hehe alai ala debatado na pahehehon. So nido nidok si Paulus di na mga do piyak kaparukilom lahu marbarita na uli ibana. Nido ibana do di Pilipio pa sa pultului saluhu do tarpatu paahu marhite-hite ibana na margugoy honahu. Lamatan na ape na masa diak kahamaolon na tadupi di portibion na tolap hita do mamulusi marhite Jesus Kristus na marguguyok kita. Nang mangihuk siya kadungan asa marsinodang hita. Akahalak naung hehe ikod do marsinodang manang gabi panodang ala debatado na manodangi hita. Akahalak naung pinaluan di debata jalan na pinahehen debata naing do patuduhon naung dipahehe debata ibada. Halak naung dipasu-pasu debata naing do gabe pasu-pasu. Halak naung haruar sian hahulumon unang be di bagasan hahulumon alai gabe marhatauama patiurhon na humaliang. Didok di ayat 2 ay idama hahulumon do makukubi tanon jala hagula punakabangso alai nabis carne majahuba di atasmu jala marsinod dang hamulion na di atasmu. Asa di patuduhon ayat todo tu hita bidang do peak kana hulumi di parnguluanon ala niak kahosom elak teal late ala ni napatuduhon hagugun maradupun nasada tu nasada doho akka hahulumon nasingi alai di jodoh hita gabe panodang lahu manodang yak kahagulaponi bagabagan di bata molo hehe jala marsinodang do hita di do marroam ma akka bangso parbegu do akka raja madapoto sinodang nang bisar di bangso ni debata ayat 1 ayat 5. Artina dung hehe jala marsinodang na sida gabe di ida bangso na asingi may akka na sumanada jahuba dungi marrongoma mamanasida madapoto bangso ni debata lahu manada huhud majalo sodang na siya debata. Dengan bahasa yang sama, Yesaya melihat kemuliaan Allah datang kepada Israel dan bangsa-bangsa lain datang kepada mereka untuk menerima terang dan keselamatan itu. Bandingkan doh Yesaya 40 ayat 20. Dan bangsa-bangsa ini akan membawa persembahan dari kekayaan mereka kepada Tuhan. Alani hamuna kadongan diapen na parpudion apen na paupatonon di jodoh hita asa taparade maderita gabe panodang ni portibion. Tuhan Yesus madok di Matius 5 ayat 10 pak 1 nomi hamudo panodang di portibion. Ima akan nang majalo sodang na siya Tuhani. Atong
hita akan naung majakon Tuhan Yesus disuruh do asa gawe panodang dimulai siat dirita sadiri tu keluargata nang tuna humaliok kita. Amen martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata manami disuruh holo hami asa hehe asa bangkit kami jaladada holat bangkit naing do ikom marsinod dakam. Alani Tuhan pargugui jala patu pamahami asa hehe hami jala gabe panodak kami manodangnya kahagula poni asa dijakon na gulapi na tiuri. Amen.